Ndibulise kubaqulunqi belijelo Nayful podcast. Ndibulise nakubabukeli ababukele bethe nqwadalala kwindawo abahlala kuzo. Ndibulela uThixo ukundigcina ebudeni bemini, wandiphephisa kwizinto bengingenokwazi umelana nazo. Mandinimeme ke rhamente yokuthandaza ngoba singene ngokukhangela incwadi yezibhalo. Kule ncwadi kaLuka umvangeli ngamashumi 23 sizawufunda phaya kulamqolo wama-34. Kukho amazwi phaya athi, bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Inkosi isikelele ukufundwa kwelizwi layo ngoku kude kube ngunaphakade. Amen. Lenze ilizwi nje loba phambi koba ndibe ndiyaqhubekeka nale ndawo ndiyabeleweyo. Lo ume phambi kwenu nguAnele Jamjam. NdinguNyawuza uThahlo Ndayeni uZiqelekazi uFaku. Ndizalwa nguMamQoco uGeorge uTiyeka. Kodwa phakathi kwezo zinto nam ndachanwa lilizwi likaThixo. Rhamente yasekhaya, ndicela nje phambi koba le mizuzu 2-3 ishiyekileyo sidadele enzulwini ngokuba singene sikhangele ukuba apha kule ntaba yamathambo bekukhe kwenzeka ntoni phambi koba uYesu abe kanti uzongena apha. Sevela nalamazwi esithi bawo baxolele. Apha uYesu izolo ungenile kwinkundla kaAnasi. Wangena uYesu kwinkundla yesibini, kwinkundla kaKhayafa, apho wakhe wabuzwa ukuba sixelele ukuba unguye uKristu unyana kaThixo. Wangena kwinkundla kaPilato uYesu, nalapho wakhe wabuzwa ngokwala ncwadi kaMateyu chapter 27 verse 11, embuza unguye na ukumkani wamaJuda. Wangena uYesu kwinkundla yesine, engena kwinkundla kaHerode ngokwencwadi kaLuka chapter 28. uHerode ke uthi lo mbhali uLuka yena wamthi uhambo ngengubo eqaqambileyo, wamthumela kuPilato. UPilato wathi njengoba uPilato ebesithi ngexesha lePasika uPilato umbone esehla uPilato ehlala kwiofisi eyayilapha eJerusalem njengegavana uPilato. Kodwa ngale mini uPilato wazibona seyinkokheli engenamqolo, ngoba kubakho ixesha loba
uthi kanti ngelixesha ukhokheleyo uyinkokheli engenamqolo. Ngoba ndimva uPilato ngelixesha uYesu ebuyiselwa kuye nguHerode esithi andifumananga tyala kulo mntu. Walibala uPilato ukuba nguye onegunya. Yaye noba ufuna ukungazibandakanyi nokugwetya kukaYesu, igama lakhe lizawuvela. Ngoba ukuba uyayimamela inkolo yabapostile, rhamente engcwele yokuthandaza, yathi seyibhaliwe samva esithi umbhali xa eyibhala weva ubunzima phantsi kwenkosi uPilato uYesu, rhamente engcwele esezokuthandaza. Yaye njengoba apha uYesu ehleli kwipraetorium kaPilato, yena ehleli uYesu kwindawo ewayephambi, ehleli kuPilato elinde isigwebo. uPilato ehleli kwindawo ekuthiwa yiGabatha, kuthiwa sisitulo samatye. Kodwa eyona nto apha uYesu kudibana nayo ngokugwetywa engenatyala. Bamzama ukumqamangela, kodwa rhamente ethandazayo ababona nto emela into yoba iyamgwebisa. Ukuba ndandikhona kule nkundla nangeli xesha kwakuxoxwa eli tyala likaYesu, kwakumele into yobana ndiye ndakhangela iofisi kwa-public protector uKholeka Gcaleka, le sasiyazi njengeofisi kaPhemi Majortina. Ngoba apha there is no verdict ekumele into yobana uYesu imsa ekufeni, kodwa ngenxa yoba kwakumele into yobana kona ukugwetywa kwakhe kokufa kubheke emnqamlezweni. Ngoba apha uYesu phambi koba singene kwelizwi lokuqala, xa kuphandwa there is no warrant arrest uYesu, kodwa kumiwe kubhekwa naye emnqamlezweni. Xa ukhangela there is no clear charge enombangela uYesu agwetyelwe ukufa, kodwa uPilato uphakathi kwabantu abaye bakhulula ukuba uYesu azahamba apha kule ndlela ekuthiwa yiVia Dolorosa. uYesu apha ezantsi akhona amangqina obuxoki, ngoba kuba kwixesha loba ngeli xesha into ungazani nayo kubekho amatshijolo, kubekho amangqina obuxoki azongqina ukuba lento lo mntu uyenzile. Rhamente engcwele nani babukeli basekhaya, kodwa eyona nto ingamandla ngeyobana phakathi kweemeko ezinjalo uYesu wavuma uthwala umnqamlezo. Nawe vuma uthwala umnqamlezo, ngoba lo mnqamlezo wenzelwe wena. Sineendidi ngeendidi zeminqamlezo. Eminye iminqamlezo esiyithwalwayo yiminqamlezo esiyithwaliswa ngabantu, kodwa ukuba inkosi yethu yavuma ukuthwala lo mnqamlezo, vuma nawe kule ndlela ibheka emnqamlezweni, ewe kwintaba yokhwakhayi, uvume nawe ukuthwaliswa lo mnqamlezo. Rhamente esezawugoduka apha uYesu, rhamente engcwele, simva etsala amazwi omthandazo, ngoba la mazwi ngamazwi omthandazo, yaye ngamazwi acengela umntu ukuba
kwimeko azibona ephakathi kwayo, yena uThixo umile phakathi ukuba uThixo makabaxolele. Xa esithi bawo baxolele ukuba abayazi into abayenzayo, ayiqali uvakala lento yalamazwi oxolo. Ayonto intsha le yamazwi oxolo, ngoba uYesu kwincwadi kaMateyu kwintshumayelo yakhe yasentabeni verse 5, chapter 5 verse 9, uthethile uYesu wathi banoyolo abo bangabaxolisi, ngoba bayakubizwa ngokuba bangonyana bakaThixo. Akaqali uYesu uthetha ngoxolo, ngoba utshilo xa efundisa abafundi bakhe, ngamva esithi uYesu xa ethetha ngoxolo wathi sixolele amatyala ethu kuba nathi sibaxolela abo banamatyala ngakuthi, ngoba lento iluxolo, yimiphumela yendlela yophila. And uxolo ayonto uvuka ikhona ubuleli bingekho, ngoba uThixo uzingqina ngoba uhamba naye ngotyala uxolo kuwe. Lento yoxolo uYesu uthe xa ewuvula umlomo wakhe wathi bawo baxolele ngoba abayazi into abayenzayo. Ngoba uxolo, xa kuthethwa ngoxolo, yinto ongenokwazi ukuyifeyikha, because awukwazi ungafeyikha into enoba real, ngoba uxolo yinto yamanyani, yinto ongakwazi ukuyifeyikha, ngoba uThixo uyityala kuwe ayibeke. Ngoba lento luxolo siyibona ngemiphumela, ngoba imiphumela yoxolo akudingi ukuyithetha, iyazingqina ukuba unoxolo. Rhamente engcwele eseza kuthandaza. So silapha ke siva uYesu ethetha ngoxolo, ngoba eyona nto ingamandla ekumele into bana sikhumbule babukeli ekhaya phakathi kwemeko esiziphilayo, sikumele into bana uThixo asinike uxolo, ngoba eyona nto ingamandla luxolo. Yaye uxolo oluYesu athetha ngayo kule ntaba yamathambo luxolo olungena revenge, ngoba eyona nto isokolisayo neyona nto ebangela into yoba abantu bangakwazi umelana noxolo, neyona nto ebangela into yoba abantu bangakwazi ukwenza uxolo kungenxa yoba basacinga irevenge, ngoba uxolo luhamba nothando. Ngoba xa umthanda umntakwenu, umzalwane wakho, uyamxolela, ngoba uxolo xa silinikwa nguThixo alibuzi ukuba uvelaphi. Uxolo xa silinikwa nguThixo alinazilandu, alithi akaqali, ngoba uxolo silinikwa nguThixo. So sizoncenga apha uThixo ngalamazwi wayesibonisa into bana phakathi kwemithandazo esiyithandazayo kumele into bana sikhumbule into bana ewe masixolele ngoba saxolelwa nguThixo. uThixo makasincede ngalamazwi, asinike uxolo, alityale uThixo ezinhliziyweni zethu ngamaxesha onke. Eyona nto xa ndizawuhlala phantsi ndizowunika oogxa bam bathatha indawo ngeyobana kumandi uba noxolo, ngoba uxolo liyakupholisa, ngoba xa unoxolo uyaphola, ngoba xa unoxolo uqale uzixolele wena, ngoba xa unoxolo uqala ukwazi ukuzixolela ukuze uxolele nabanye abantu, ngoba xa ungenaxolo awukwazi ubaxolela abanye abantu. Ngoku eyona nto uThixo ayivezayo apha ngoYesu, neyona nto ayikhumbuzayo into yobana kumele into yobana sixolelane singabantu ukuze
uThixo naye azokusixolela. Yile nto athi zikhona intshaba phansi komnqamlezo zidlala ngaye, kodwa watsala umthandazo othi bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Kumele into bana in the presence of our enemies uThixo simngqine ngokuthi sijongwe lilizwe ukuba siza kulila okanye sijongwe lilizwe ukuba sizawuqalekisa, kodwa siqelise uDavide athi undilungiselela isithebe phambi kwabandezeli bam ngoba uThixo uyithambisa ngeoli inhloko yami. Yonto emele into bana sikhumbule into bana phakathi kwemeko in the presence of our enemies kodwa uThixo makasinike uxolo. Ewe ngoba that's why sithi bawo baxolele ngoba abayazi into abayenzayo. Xa ndizawusuka mfoka Kosani, eyona nto ekumele into bana siyijonga apha emnqamlezweni, eyona blanda abayenzayo, eyona mistake abafarasi nababingelela abakhulu abayenzayo, ukuthi xa bembetha, ukuthi xa bembethelela, ukuthi xa bemxhoma uYesu balibala ukumvala umlomo, ngoba ngokungamvali kwabo umlomo uYesu wakwazi phambi ewe phezu komthi wohlazo wathetha impilo. Ngoba xa utshaba likuvala kule ndawo, yena uThixo uvula kwenye indawo, ngoba zange bakwazi ukumvala umlomo. Ngalo mlomo bangakhange kwakwazi umvala ngayo wathetha impilo, wathi bawo baxolele ngoba abayazi into abayenzayo. Nawe mphulaphuli ekhaya, mbukeli ekhaya, hleze uthi uThixo ukuyekele. Khangela le potential ukwazi ukuyisebenzisa, usebenzisela uzuko likaThixo. Hleze khona into ebekwe kuwe ongayiboniyo, engabonwa litshaba, eyaziwa nguThixo, onokwazi ukuyisebenzisa ukuze lilizwe xa lihleka ukhumbule into yoba uThixo unako usebenzisa le nto ayibeke kum. That's why sithi bawo baxolele kuba bayazi into abayenzayo, ngoba eyona nto ingamandla, neyona nto ibalulekileyo, neyona nto uThixo asinike yona, kungakhangeli into bana sibandezeleka okanye sibandezeleke kangakanani na. Ewe ngoba uThixo eyona nto ibalulekileyo, ewe eyona nto thina ekumele into bana siyifunde ngeli lizwi. Ewe uThixo, ewe Camagu, uThixo akazo eliminate intshaba zethu ukuze sonwabe. Into azawuyenza uThixo phakathi kwentshaba zethu, ewe ezizihlekayo, sivuyiswe yipresence kaThixo. Ngoba ukuba usenomthandazo oqalekisa intshaba zakho, uThixo akazoyenza loo nto. uThixo into azawuyenza uzawuqala kupholise, akunike uxolo, ukuze ngoxolo uThixo ukuze ungqine ubukho bukaThixo. Ngoba eyona nto ibalulekileyo neyona nto izotywa nguYesu apha emnqamlezweni phakathi in the midst of our enemies, yena uThixo ukhona. Kumele ke ngalamazwi uThixo aninike amandla, aninike ukomelela, nazi uba uThixo ukhona and uThixo usisiqalo, usisiphelo sobomi bethu. uThixo akoyikiswa mani zezi zinto sidibana nazo ebomini, ngoba eyona nto uThixo, eyona nto ayifunayo uThixo kuthi ngeyobana phakathi kwemeko esikuzo sazi uba uThixo yena uluthando, yaye uThixo uluxolo. Yile nto ewe uThixo esithi emnqamlezweni bawo baxolele ngoba abayazi into abayenzayo. Linikali ujonga utshaba, liqiniseke uba likuvalele ekonweni, yaye liyayazi le nto liyenzayo, kodwa uThixo xa evumile, uThixo xa evumile akususe ekoneni, umve umculi, uThixo wandithatha pha, wandibeka pha, uThixo unobubele ngami. Eyona nto ibalulekileyo ngeyobana uThixo sazi into yobana phakathi kwemeko sikuzo, phakathi kobomi bokubandezeleka, yena uThixo uluthando, yaye uThixo uluxolo. La mazwi makononele
ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen.